Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó báiyain, hás goríyoré añárár mac ziyán soler, yían soledde ki mac ar ki din hañsé aigiyé goi, Ruháingar hala din hañsé aigiyé goi. Ze dinor mazé néki añárár gura gura fuain ókkolóre súri sóçaiyé, oinot zaillé gulir, éndilla gulir matáinnát diyóre uñraiyé, ar maa bóinain ókkolóre rep goijjé, jinosáid goijjé, hoicca hoicca fuain ókkol dóri dóri loizai loizaiyóre ek gañtor mazé 100, 200, 50 zon, 60 zon éndilla éndilla diyé. Toi burá-buri ókkolóre héndilla boijjal berái furadde félaiyé, éndilla thaim íba añáráttu fuñóiccé gái. Toi ekkán becá-becí kúcir hóbor, ziyán néki uggúa báiyor dara fúna giyé, añárár Mondhúr uttore ziyánor nam néki Mórikkóm bóli hoó. Mórikkómor mazé éndilla ze hoóiya asé, hoóiya íbayé Islámi Mahasor fuaindé Arsár báiyain ókkolóttu modot maiggé dé éndilla fúna giyé. Yarbaade zaiyóre kessú ítarar dháke dháikka accíl dé éndilla añárár Arkán Ruháingga Salvation Armyr báiyain iín ítararé modot goríbolla accíl. Yarbaade ítara ítarár lói uddúa ikká ek sáit ói aigiyói. Baade ziín néki Arkán Ruháingga Salvation Armyr eilla membár ókkol duré accíl dé iín hoóila aái nofaillé yó ítara ek sáit ónor baade forofottí zaiyóre berái súrai dóriyoré Arkán Ruháingga Salvation Armyye bicí zobordós maijjé hoódde éndilla hóbor ekkán faa giyé, uggúa báiye hoiyé. Hás gorí añára Arkánot zaiyóre honó péthigel sóke saái nofarí, yíanolla bóliyoré dhairek óiyen hoiyóre hoói nofarír, uggúa báiye zendilla zanaiyé éndilla gorí onoráre zanai diyí. Toi éçe bútor onorá zodi ke honíkiye zano dé óile koméntor mazé ar bídiyor saáte onorá zahér goríba bóli aññí acá gorír. Yián óilde uggúa báiye éndilla mobáilor hóboror dara zanaiyé dé ekkán ripót. Ar ziín néki Arkánor mazé uggúa bái, añárár mujahéd bái, hás goríyoré cóhid óiye biyaram ónor baade, ar íbayé keén baádur accíl dé yián onorá bídiyor dara buzí faijjó, zani faijjó. Becá-becí hotá hoówa noforé, nizottú thani luwa foré. Bicí kabel barík fua de yián, ei sóbittú óite loiyóre ar fuar sáis loiyóre, hás harbar loi bídiyor mazé goijjé dé iín loiyóre ar zana zadde, buzá zadde, bicí barík fua de yián. Tóile éndilla añára 25e Ogostor hotá fottí din tulí dóijjum, añára ziyán néki fura Ruháinggaye Bangladecór kempór mazé 25e Ogos manailé yó, monot goillé yó, Arkán Ruháingga Salvation Armyr fokkóttu zanai diyé dé, añára 25e Ogoste 25cán foijjonto gáñthi mariyúm hoiyóre, Mog bagi ókkolóre duñraiyúm hoiyóre zanaiyé dé éndilla asé. Yián óilde Arsár uggúa bicí thop komandaror ripót. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.